Hi, welcome back to my YouTube channel. It's me, Matthew Rongpi. Non neli nanglitum aphan nangpaklang ponji, mane nelitum arong arai, mate itum mondoli, mate nanglitum arong ke Sarsing Rongphar arong, Sar-ik Rongphar pu aphrang ke. Si alangli mekar atum along an kehumri neli vanglo. Pen alanglitum ahem along keso do, bihek pen ta latum amahang so so bihek amahang thekdet pen lason akeso chelong loklo lapen api apo atum non netum nelong si do yo. Si bihek pen non an ko-an arta dolo ne, ko-an ne non arta lo ho. Non 1.5 bosor anlo alanglitum laso oso mane kachelana mane along along ta si langpiklo, molom ta vitpiklo, lason metang pu abang kethan an tame alanglitum abang ke chelanglaplo. Seta avarsai avedetlo, athedung a-doctor along cheponji aphan alanglitum avarsai avedetlo. Lasi laso avarsai kavedet pen ajoksi non alanglitum ahin pen kachiningri abang ke Karbi Anglong along kethe keding mate social worker keja asai keklem abang aphu atum aphan alanglitum chiningri abang ke alanglitum memuchot hospital along asonsi nelang pontha, neli so aphan mane si dawai kachinam-iji aphan avarsai ta avedetlo pusi alanglitum neliphan to dak apor nehanglo, lasi neli alanglitum along vanglo. Ahoklo, neli ta theklonglo lapen neli seta Karbi Anglong along kedo kethe keding atum alanglitum aphan neli Karcho Achatai YouTube channel ahin pen seta nanglitum aphan paklang ponlo. Alanglitum akesung bihek pen seta so so kachelanaji aphan latum aduk dukpiklo, lasi kethe keding atum nanglitum alanglitum aphan mane alanglitum aphan kerapdunji do pulo tangte neliphan le contact tame, neli Matthew Rongpi. Dak. Te nanglitum laso oso keso non phiri meme an yo abang along keso heihei neli ta theklonglo. Jinso meme anlo, lasi komantu pensi nanglitum laso keso, so so along keso longlo? Laso oso keso ke bihek pen do, mane amahang thekdet pen. Hopta isi aphi pen an longphet do laso keso. Te si pini ne ta chelang-ulo ma? Si chelanglo, mane nelitum along along doctor along kaponlo. Seta pini ke khi kave pen apot doctor akethe atum along anke pon thekthedetlo, seta dak along lama doctor anke paklang damlo. Te nanglitum nane nangkerap ason dolo ma? Ave na, ason ke itum si theklongle la. So, hansi, saline phan avedetlo lasi. Keja kethe keding atum aphansi chiningri kangtung lo. Kelong phan. La alanglitum henlo, alangli men ke Werson Rongphar, pen alangli chorlo, alanglitum aphan osomar, alanglitum osomar chepathelo lapen oso longlo, lapen labangso oso ke amahang kethek pensi laso, amahang thekdet pen hopta isi pen ke laso oso abang along menpop, mate amahang amek angsi lason do. Amatsi laso oso aphan alanglitum si chelang-ulo, along along ponlo seta avarsai latum chelong thekthedetlo, lasi. Kebalo la Karbi Anglong keja kethe keding atum aphansi labangso oso keso chelang pon tangka sitame chelong thekthedetlo lapen along an tangka sitame tebok terai doctor along si chelanglo, lasi non abang ke tangka avedetlo, lasi laso oso keso keme aphan chelang pon avedetsi kethe keding atum aphan rapdun thap pusi chiningri ke. La kachiru ke ani vang na lapulo kedi, kaita lo. Athe me angbop ason areng lapuson pinang lo kedi yo. Hala kikru kethok vai lapuson ma mande puson lo. Ta do kikru kethok vai ta do ba. Aju ta bi ta un-elo. Pabi, pabi, kita lo thak ke pabi bi lo. Mane lo lon athak lasonsi kaita pabi bi lo pulo di. Kali te pi ke cherap hedi lo pulo.